Haimena ze hegî ma yi zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. I Ahuingkuame ne namai ’nduikeu zi 25 tingkum kum 2023 keu mai hegî gu Zeme News karchibe rasam Zeme mâ ngka YouTube channel gene ningnui haimena suge i peting ketiebe ne Zeme mâ ngka ningnui haimena hangge pau ta di bam lam ge ze ningnui haimena suge rangchi chiak ze rang gai ra de lei. Railangbe ge namai ’nduikeu zi 25 tingkum kum 2023 mai ge anui haimena mesuibe Christmas zai Merry Christmas tew ’nsam ra ngau lube ziegene raitube ge merapuipeu Tingwang je tuan di de lei zai pakenabe ge anui hezieme leine zai Zeliangrongme leine du ze mesuibe Christmas zai Happy Christmas zai Merry Christmas wangchang lube ziegene haimena chu richa gai de lei. Zai pakenabe ge Zeme News karchibe rasam Zeme mâ ngka pau ta di bambe lam ge ze ningnui haimena suge i pau chang gai ra ge ning ze bam de lei. Chibe ziegene namai ge video kecheîne leu se du chai tie ze bam leu su dui ze bam leu se du ningnui haimena suge ze i news regular tew makbe lam ge ze rang gai ra de lei. Zai i ne Zeme News karchibe rasam Zeme mâ ngka pau ta di bambe ze namai hezi 52 kunta kak 8 chang de lei. Kane leu se du namai ge a hangge good news gumbe ngau dai lube ziegene i aibe gu channel ge wangchang gai lu zu le ningnui haimena zu ze i kecheîne leu su a maning ze share tew gai ra ning de lei. Zai namai ge ’ngkau tatewbe ne a hangge good news chang lau dizai nane misongga ze aige mina kekim ne sa gu lei ki namai ge Christmas wangchang beibe ziegene lei. Namai ge aigum lei gum lei kane leu su Christmas wangchang mesui da kane leu su a hangge namai ge good news zane a gu Google AdSense i peting ketiebe gene hegui ze bambe i zei se du ning pebâm sangne ge i ne hegui lang bambe ze namai tingnai mipui ge wangchang dibe ziegene ningnui haimena suge pau chang gai ra de lei. Zai news i ’ngkau tatewbe ne sa lau aibe lam ge du i pelane detail ze ningnui haimena suge rangchang gai ra hangge tew gu lei. Zai i ne Zeme News karchibe rasam Zeme mâ ngka pau chu railangbe ze a gu karchibe rasam Zeme mâ ngka channel ne tat ze bam da kane leu su chibe gu channel du ze i ne kecheînane tewmau tew sui ni mei nung ne i ne channel create tewbe ting ge mâ ngka tewtau mak bei mei chima ka kane leu su a gu chige chang chum sunu du kie ze subscriber hang gai lube chang dadege channel du ze i ’nri lak ti ta de lei. Pelam zane i ne passport ramme ze du chi ta di zai chirun mak che channel ge ’ngkau kau mi gu YouTube tei raibe ting ge i mâsau du chi mak beibe ziegene kakeleube misongga ze pat te i chipaupeu channel ze ’nri lak ta da chipau chang dadege chuna i channel aibe channel tei tat ze bambe channel ze la kai lu ze i Zeme News karchibe rasam Zeme mâ ngka tei ta di ze Zeme mâ ngka news channel ne i la kai lu ze chunage pau te bam de lei. Kane leu su aibe gu channel ge ze du a gu ze kakeleube pa kakedai da zai kakeleube pa kakedaibe ’ngkau lau dizai nane main i kenung karang gaibe a hangge good news de lei kacheube Google AdSense wang mak beibe ziegene i ze mâ tâtew rabe sau chi ta di ta de lei. Zai ’ngkau tatewbe ne Google AdSense wang mak pi dadege i news ze regular tew ta di lau aibe lam ge du i kecheîne ningnui haimena suge share tew gai nei lei. Anui mâ tâtewbe leine ge perachi hanggene tew de lei. Perachi ’ndaigum lau dizai nane, for example hangge anui helu tâtew mi ki ’ngkau hangne helu tâtew lau dizai nane anui hangge hecheu ngau ra zai megun ze tewpui ra aize perachi hanggene anui mâ tâtew da leisi kaketei napoine naukri tew ra hangsamme job tew ra hangsamme ’ngkau kau tew ra pe gu course kecham kechamme hangne anui perachi hangne mâ tâtew lei. Dadege i du aibe news channel ze i ne regular tew neibe zane aigene du i du a hangge du kecheî cheîne leu se du kangkat kangna leu se du ngau gu leibe i ’nnum tew de lei. Ningnui ne a hangge rangkâng pei lau kacheube mak lei kane leu se du YouTube lam gene i ne aibe news channel zai i ne news video ze i upload tew gaibe gu chak rangkâng ze kangkat kangna leu su i ngau gu leibe ’nnum tew lei. Kagene a gu Google AdSense wang mak tabe ziegene i aibe ramme ze du mâ du ning chi ta di zai a hangge ’ngkau gene ngau gu mei ’ndaigum tew zene i channel ’nri gu mei aibe runne i ning ze bam de lei. Ning gai lu ze i ala hela kai, kelam ge pi hela kai, kelam ge pi hela kai kai dadege Zeme mâ ’nsa tingnai mipui ’nsangne anui Zeme hanggene ning hereu ze pau ze bambepeu azang Awang Riame du i helak tau gai lu ze, azang Awang Riame du i ne helak kaibe luage pa ne ning hereu se lau, i chang dui tâne nang gu channel du ’nri pat ra hangge pa ne nga gai gu lei ze pa ne a gu Google AdSense wang ra hangge pa ne apply ze du try tew gai de lei. Raibe luage try tew ai Google AdSense ze wang mak reject tew dai di, kat try tew dai reject tew dai di, kat try tew dai reject tew dai di. Kane leu su heranggiabe ziegene namai ge pa ne try tewbe ze zai pa ne a hangge hereu gai nibe ze perachi ze achu ze ngau de lei. Zai a pechu du tuan di kesang lei pa ne aigumbe achu nga gai bibe ziegene. Zai chunane i aibe gu news channel ge ze tewchi du, tewchi mak du leu se du, i Zeme mâ ngka ze haimena hangge teiwang bam gu lei kacheube ningnui du du ngking ra ge i nnum tew zai i du aka runne chu i teleu ra ge du nnum tew lei kacheube ze aibe lam gene ningnui haimena suge chi chang gai de lei. Zai Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ze pau ta di bambibe ziegene mina kekieme ne ngkau tatewbe ne pau ta di lau du neu ze lamui. Mi hangsamme ne ngkau tatewbe cheu ze regular tew mak ge sau neibe lu sau, sau ai lakbe lu, cheu, tew ai lakbe lu tew mak bam lau aigume du misuangga ze question tewme du la lei. Kagene aize tew ra ge ze anui gu ze mâ du studio du ga zai miki du i langsang mak zai chidam mak ze hena poine ramme du bam zai kelon di kehiau mâ mâ tew dadege news ze pau dau lak zai chidam mak ze chunage network gu problem, Jio zane chunage i kesang lamui lei kagene Airtel ze anui video upload tewbe luage ze guri kakesang lei ngkau tatewbe ne mei dadege aigumbe gu problem kechei chei kube problem ramme ne du anui news ze teleu zun gai lu ze bam lei su du lonung dadege, ziemmena ne kehiau ze tew dau lak mei nung ne lonung dadege anui gu studio gabe ziegene problem pe mei tingrui kanchi mei zai chidam mak ze lonung dadege network gu issue bam mei dadege anui teleu zun gai lu ze bam lei su du upload ze gu lak dadege nangnui hangge ze news ze chang ta di di de lei. Zai lonung ga miduang gane anui hechu gu news teleu gaibe ze du hegi gumme ne news ze upload ze tat dai dadege chigumbe ze mâ du anui gu ze pa herei ze dau ta di dibe ziegene Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ze du regular ze du tew dau lakbe du misuangga ze bam bam de lei. Kagene nangnui ne support ze tew ti di tew gai zai nangnui ne nga chi mak zie ze nga gai mekang kehungme ram du du share tew gai meram kelo gu ramme ge du share tew gai be ze a gu channel ze du grow kelo kesang ze grow hangbe i aka runne achu zai a gu channel ze ngaupat de lei. Aibe ram ze nangnui ne nga chi mak zie ze nga beibe ne lei kacheube i nnum tew lei. Dadege i namai gu aige i ne rang gai neibe zane i peting ketiebe gene news pau ta di bambe gu pelam kecheîne rang gai nei zai a hangge good news zai a gu Google AdSense wangchang dibe ziegene ningnui haimena suge a suibe sam ze pau chang gai de lei. I ndaiki ga ze sa ze bam lei su du nangnui hangge cham gu lei. I a ba herua lu nangnui pi kang keikeu lu kelum ze bam lei su du nangnui du i ketuabe ze cham le bui lei kane leu su du ningnui haimena ne support tew ti ti ze tewbibe ziegene namai tingnai mipui ge a gu channel ge chang chum ze hai sekui sone du ki ze subscriber la lei chibe ramme ze nangnui nga lei kacheube ze haimena suge chi chang gai de lei. Zai mebam mebam gene meram kelo kelo gene Christmas tewme ramme ze du tewmi ze tew lau zai chunage hega ngi zane mina kekieme ne zai kelo kekieme ne tew tat de lei kane leu su du hega ngi tew makme ramme ze du hega ngi tew ramme ramme ze du tewmi ze tew lau kacheube ze aibe Zeme mangka lam gene haimena du ze chi chang gai de lei. Haimena i ze bam ra de lei kelum.